Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ePhini wamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu lapha kwabheka bezayo ngokuqala sifunde umthandazo wokuvuka. Sicela umshumayeli mazibuko wakhona lapha ekhaya. Asihole ngomthandazo wokuvuka inkosi imbusisa. Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ePhini wamaNazaretha. Sizovula inkonzo yethu lapha kwabheka bezayo ngokuqala sifunde umthandazo wokuvuka. Sicela umshumayeli mazibuko wakhona lapha ekhaya. Asihole ngomthandazo wokuvuka inkosi imbusisa. Phakathi yabezayo.
silete inkonzo silethela abahlobo bethu abalele lapha usuku labo lokubakhumbula ukuthi mabemenyezwa bavuke bayibona indlela ezulwini. Siyazidinga izumunga awuthina babiziweyo sasalila awusimbongi Visaolelwe asinda ukuphephisa
bantu nanamhla sabo itho elakwantontanda bathakatha undaba ezasuka entabazwe zehla zajula zehlele emthandeni emzini wamakhosi amadoda abanemvungavungazela athatha izinyawo yomangala enkantolo kwamaphumulo amangalela uShembe usayitsheni uMaqhaye wayithatha imigaqo wagaqa waphambanisa kungezikhala wasiyabuza wathi Shembe leli ivangeli oshumayelayo walithatha phi wathatha incwadi yeTestamente wayivula seyavuma wathi indaba zimnandi sekuphakameni ubhombela isitimela samampondo ingudlangudlane egudla izintaba yezomkhambathi ugebhumbana phansi kwelasemzumbe elethe ezinye kwaqhuma iziphethu kwamila iziziba indaba enkulu ezwakale nguTokoloshe kwelasenhlangwini wathi uTokoloshe namhla azwanga ndaba sibone ngawe thamehlo ukube singabantu ngabe siyakholwa inhliziyo zethu zimavakavaka uswazi kwamaphamba olwaphambiza zikwelasenanda lwaphamba oPeterson noMalevana noJohn Dubo Mafukuzele kwelasenanda uvevalo lumabala izibhatu olukanhliziyo baluthinte emaqedeni waselahwaqabala luthinte uphasali yakwabasendiya ihlahla somdlebe esingahlolonyoni kuphela ngezezulu unobatshazwa obathaze izizwe zonke bazovela emgwamando kwelasemhlalane uShembe uhlasele ngevangeli kwamzilikazi kaMashobana lithe libuya lalithola amadlokolo amabheshu nezidwaba amagwalagwala amashoba abefundisa abamhlophe nabansundu baliphika bathi Shembe leli ivangeli olishumayelayo walithatha phi wathatha incwadi yeTestamente base beyavuma bathi indaba zemnande eyisekuPhakameni unovunywe izizwe zonke uvunywe uSolomon kaDinizulu wavunywa uSobhuza kwelaseSwazini wavunywa King George kwelaseNgrand ulanga sikothe labalothanda bahangula okuzandazinye emsebe njengelaanga umbhekwa akafikanga kwelaseCharles Valley bebhenga abamhlophe nabansundu isambane esamba umgodi sawushiya sangihawulala satho salala abantwana abakadingana nebendlu kasenza ngakhona inqunqe ephuza kwezindi ziziba ngoba kwayifishane esaba ukuthi izobuya nodaka umjwila abantu njengolwembu okanhliziyo eyisihlahla esothathawe esabamba omabhungane abathithibeza anamhlanje sisababambile izulu edume phezu kwentaba omhlangano lidle emvakelwa kithi ngoba kwanongoma ladla ushandu ngoba semambatheni ladla umhlakaza ngoba kwabiyela ladla ugobhaza ngoba kashanga sizinyangana lamthabatha lamphosa ngaphakathi kwemzwengcwele umehlo kahlangana kasayitsheni khona lapha evelelemu usembulankungu kuvelila inkosi inyanga yezulu umkhonto bazwe ngabasezulwini ubazonhliziyo nosokhabza lonyatikazi base bewuthukusa bawuthusela indlu kwasenza ngakhona benodingana abasemhlabeni base beyawuphika bathi ngeke usanqoba ngoba usumdala induku yakithi ethukuswe emzini enkosi engqalizivele umphathwe esagila sisinye ushaya ikhove ezimbili ushaya uKennedy kanye nomkakhe uGloria intombi yasemawotane ucela bafazi namadoda behlezi betekule enandala eBhambayi besho bethi soke simbone mayikwabusa soluflathela seBhambayi silibhekise enyakatho siyofuna izazi ezazumuthi bambise Peter Marisburg enkungundlovondo ngazibomvu babekhoshe ngalomuthi awusebenzanga lutho awungalezinde
Sala ni nilito ile matoka. Sasa bangsali lang kasi ko ni P. Ninamzungu. Foto skati badala bekusi ngabe siyakhuleka nokuhlala. Amen. Foto skati. Pero sala kahle inkosi ibusisi.
Siyabonga abangazaretha uhambo oluhle. Bonke uhulumeni usizo amaphoyisa esigadela uhambo. Nami ngibonge ukuyiphatha kahle uhambo. Amen. Ngathi uNkulunkulu angaba nayo. Amaphoyisa abesibhekile sabaleze ngathi uNkulunkulu angawapha iy'khulu ngaphezukwane zawo ayiphethe. Sim. Sim. Amen.